Tepuk tangannya, Dek. Awal itu deh Remon. Main baik ya, alhamdulillah ya. Kita kenal sama Kak saya Nika. Kita kenalan dulu. Yang bersama Kak Remon. Sinyalnya jantan atau betina? Yang jantan, namanya siapa? Agus, Agus, jangan diam aja dong. Kasih hormat dulu pada para penonton. Agus hormat. Gerak, tegak, gerak. Kasih tepuk tangannya lagi dong untuk Agus. Tepuk tangan. Tangannya Dek. Oke, jalannya bersama Kak Roni. Singalnya jantan juga atau yang betina? Yang betina namanya siapa Kak? Dewi. Kak Roni salim dong. Salimnya, Dek. Dewi mau cium pipi. Jangan kenapa sih? Habis salimnya cium itu. Ada yang cemburu, ada aja. Kalian disiapkan satu bola masing-masing bersama Kak Roni. Karena yang akan diajak pemanasan di sana. Dewi, kan dibilang cemburu ngambek nih ya. Oke, bola di sana dari panjang single dan ekor singlenya bisa berdiri. Tinggi-tinggi di sana. Konsepisi, kasih tepuk tangannya lagi dong. Kali ini kita akan lanjutkan lagi ya bersama Kak Raymond. Kak Raymond lagi ngapain? Jalan-jalan sendirian sama Agus kan ikut. Lihat-lihat. Gak mau. Bosen berdua mulu. Tuh. Ada siapa? Siapa? Ada ibu-ibu mah rentong. No siapa? Cewek cantik, beneran gak? Yaudah deh kalau gitu Agus datang temuin aku cewek. Ada si Agus dan cewek-cewek kalau sama ini Kak Raymond. Kenapa? Jomblo ternyata ya, kali ini akan diajak jalan-jalan bersama Kak Raymond di sana. Bolanya kejar lagi Agus. Mana dia bersama Agus di sana bolanya? Go ya. Ini dia, di sana bolanya dan ekornya bisa berdiri. Kasih tepuk tangannya lagi dong sobat. Ini dia, perjalanan single dengan anjing bolanya. Single kita menggunakan dua puli berdada. Jangan jauh, perjalanan yang menggunakan otot-otot perutnya saja. Oke, kita sampai di sana ya. Oke, lanjut lagi bersama Agus. Kenapa? Kenapa ini kok ketawa-ketawa ini? Ada sesuatu kan? Mau dilanjutkan apa lagi nih Kak? Olahraga senam lantai di sana bersiap-siap hadiah. Onde-mande. Rancak mana? Biar si spekgus. Biar gak kunci. Dengerin tuh Kak Raymond, kata Agus, Gus. Gila kenapa sih ini Kak? Ambil ternyata ya, tapi hebat bolanya tidak bisa kan. Semau di kebadi semuanya belum kasih semangat tepuk tangannya lagi aja deh. Juga nanti kembali bersama Dewi, awas Dewi awas. Ya Kak Roni, Dewi datang tunggu. Bersama Dewi kali ini mau diajak ngapain Kak Roni? Tiup trompet. Kalau dia nyebrasi trompet, semua para penonton yang boleh kasih tepuk tangannya untuk Dewi di sana. Mana dia Dewi? Kasih tepuk tangannya dong. Wah panjang bener napasnya. Udah kali Kak udah. Iya kayak jualan kue putu panjang bener ya. Oke, sudah tiup trompet yang bersama Dewi. Mau dilanjutkan apa lagi Kak? Sambrikan. Oke, siap-siap ya bersama Dewi. Mana dia? Dewi, let's go. Kasih masuk tangan dong, so Dewi. Semuanya bisa bisa. Siapkan bersama Dewi. 1, 2, 3. Mana dia? Kak Roni, itu tangannya kenapa diumpetin? Itu jarinya lengkap gak coba ya? Ada berapa coba? Kok 4? Ada berapa? 5 mana? Ih, gak ada. Ya Allah, bapak-bapak ada aja gobalnya heran. Ajaran Kak Raymond itu. Iya, mau dia lanjut apa lagi nih? Rolling J, mana syaratnya Kak? Beri semangat tepuk tangannya lagi dong.
Adik-adik. Bapak-bapak, ibu-ibu, kakak. Nggak usah. Yaudah deh kalau gitu. Agus mau dipoto katanya ini, kata bapaknya mau dipoto ya. Bergaya yang datang terus. 1, 2, 3, action. Lalu. Lihat sama pacar di depan tuh. Agus takut jatuh cinta. Nggak boleh dong. Beda spesies Gus. Ayah masih bersama Gus Molly dan juga Kak Remo. Iya. Oke. Oh. Iya kak. Kenapa? Kurang paham. Nyelam, renang, sujud. Kayaknya mau ambil bola. Asyo, baik kasih tepuk tangannya lagi dong bersama Agus bisa bersiap-siap akan menghidup bola. Let's go. Mari dia 1, 2, 3. Asik. Presentasi bersama Agus kemudian. Sudah bola nih, mau dilanjutkan apa lagi kak? Pulang. Buru-buru banget sih. Basketball ya, bersiap-siap bersama Agus di sana. Mari dia, let's go. Semuanya boleh masih bersama tepuk tangan lagi untuk Agus. Iya. Lagi. Sedikit lagi Gus. Oke. Iya. Oke. Kali namanya Agus akan memasukkan bola ke dalam ring basket. Semua para penonton boleh sama-sama hitung dari 1 sampai 3 ya. Kita mulai hitung dari 1, 2, 3, hingga. Kasih tepuk tangannya lagi dong untuk Agus di sana. Kasih nanti kembali bersama Dewi dan juga Karmeli kalian. Kali ini Dewi akan mengajak satu orang penonton dewasa untuk berkenalan dengan Dewi. Kira-kira ada yang mau? Boleh yang mau ya, angkat tangannya. Oke, dipilih sama petugas kami. Boleh langsung maju ke depan ikuti arahan dari petugas kami. Oke, abangnya boleh agak gerak sedikit lagi. Abangnya gerak sedikit. Nanti pada saat Dewi maju ke depan, abangnya boleh bantu kasih tepuk tangan untuk Dewi. Mana dia Dewi? Omnya nih, ada di apa ya omnya? Mau tepuk tangannya untuk Dewi dan abangnya bisa. Abang saling dong, abang saling. Rumah sakit dekat, ambulan ada. Bercanda dong. Udah ready belum kak? Oh ready, mana dia Dewi? Berikan gaya terbaik kakak, mana dia Dewi bersama kakak di sana. Hai semuanya. Halo. Gimana kenapa sih? Kamu kenapa? Udah mereka udah bahasa, belum libur gak apa-apa kali, jangan deh. Satu orang penonton dewasa bersama Dewi ya. Kali ini sekarang Agus sama Dewi mau diajak ngapain lagi kak? Oh mau joget mau goyang ternyata. Kalau itu semua para penonton boleh disaksikan kamera dengan mode video. Kali ini 2 ekor singlotnya akan kita ajak joget kicau mania. Persiapan terlebih dahulu bersama Agus dan juga Dewi. Kicau, udah pro banget tuh Agusnya. Nggak mau masih Dewi. Ya, 1, 2, 3, gaspol jangan, 3 kodakan jangan. Asik, ya. Ahmad mata terus, geleng, ngobang, ngambung. Musiknya habis, musiknya apa ya, say? Kenapa? Ngomong ya? Gak ada yang nyawer, emang biduan ya. Kasih tepuk tangannya lagi aja deh untuk Agus dan juga Dewi di sana ya. Oke, terima kasih kita sudah bertemu dengan dan sahabat. Kali ini Baikers Sekolah kami akan mencoba hormat. Yang hormat. Tegak. Bye-bye. Dadah. Ngapain kalau single pada sudah berbentak single dan sama